Dziko la Malawi ndi mmodzi mwa mayiko amene chuma chake chimadalira kwambiri ulimi, ndipo anthu ambirinso akudalira kwambiri ulimi makamaka pa nkhani yolembedwa ntchito. Koma tikati tionetsetse, kuyambira kale lomwe kawirikawiri alimi, makamaka kutachitika liberalization, akudandaula kwambiri nkhani za misika. Choncho ma value chain athu amene zimene tikukolola zimayendera kuchokera kwa mlimi ukafika kumsika, ukafika m'mbale, kuoneka kuti mwambiri mukuyenera kukonzedwa kuti mlimi amene amalima zokolola zosiyanasiyana akhale akupindula. Choncho tikufuna tinenetse pano kuti mwina mwake alimi atamakhala m'magulu zikhoza kuthandiza. Tinachezapo ndi alimi ena m'mbuyomo kuchokera ku Mzimba, mukasungumu, komanso ku Chikwawa, ku Zomba, amene ambiri titafunsa makamaka za mavuto amene akukumana nawo, ambiri amakamba nkhani za msika, mitengo, mavenda otibera. Ndiye tikuona kuti ngati dziko, I think tapanga kwambiri ku nkhani ya ma technology a makololedwe, akalimidwe. Panopa bwanji tigwirane manja, tiyang'ane nkhani za kumsika? Ine ndi David Mboneche wa mmuzi mwa Chiunda 3, ndipo ntchito imene ndimagwira ine ndi ntchito ya ulimi. Moyo wathu ukulimba, koma ukulimbabe movuta kumbali ya zachuma, chifukwa choti panopa kumbali ya ulimi sizikuyenda. Monga anthu oti ife timadalira ulimi, timatha kulima mbewu, koma kuti tikagulise kunsika mitengo yake kumakhala yosika. Chonchobe ndi ana ku sukulu sikuti zikutithandiza kwenikweni. Tinganene kuti chimanga panopa kwa venda tikugulisa pa 80 kwacha pa kilogram. Dzina langa ndine Alivani Islamic, tikuchokera mudzi mwa Kadzumba, T/A Maseya. Chimene timapanga ife pakhomo pathu tsiku ndi tsiku, timalima masamba, kulima chimanga, komanso minda yake ndi ochepa, timakololanso zochepa. Mavuto amene tikumana nawo kumbali ya chakudya, timavutika kwambiri kuti tipeze chakudya. Chakudya chomwe timalima ife, timalima minda ing'onoing'ono, kamphindi chatani, chatha. Kuti tikagulenso kusika, ndalama timayipeza movutikira, sitipeza ndalama mokwanira kuti tingagule chakudya pakakwanitsa moyo wathu. Timadya movutikira. Njira zimene timazipeza kuti tipeze ndalama, tikalima masamba ndikuti tapeza ndalama. Mavuto amene tikumana nawo ena, ana kusukulu kupita osasambira sopo, osasambira mafuta, osadzola mafuta, kumapitanso ndi njala, osadya. Pena amakanako kusukulu kuti ndikufunakoyi chifukwa sanadye, ndi njala. Mbali ya chakudya chomwecho basi mmene timakumana nazo. Mavuto amene tikumana nawo kwambiri ndi mbali ya chakudya, chifukwa timakola chochepa chakudyacho. Vuto ndoti chakudya chimakhala chochepa, sitigulitsayi, koma ife timakagula mwa mavendamo. Tikamagula kwa vendako, mitengo yake monga pakali pano pakakhala mavendawo apanga beseni 500, ena apanga beseni 600. Dzina langa ndine Charles Lighton, ndikuchokera mudzi mwa mfumu Laudoni, ndimapanga za ulimi. Mavuto amene tikukumana nawo wa usiku ndi siku ndi wokuti ino ulimi wathu amene timatha kumaulima pena pache sumalongosoka chifukwa chakusowa kwa mvula, komanso kupezeka mavuto oti ino owononga mbewu zimene timalima ife. One, zikupereka mavuto chifukwa chakuti zimene timakonzekera ife sitimapeza molongosoka, chifukwa chakuti ino mbewu zimene timalima kuti ino zingatizese makobiri amene zimawonongekazo, kusowa kwa ndalama komanso kusowa kwa fees, ana amene ali ku sekondari amene timatha kuwalipirira, amene tikukumana nawo mavuto otero. Mitengo imene. Mbewu zimene timakolola ife, mitengo yake akutigula motibera, chifukwa tiyelekeze ngati nseula, timayembekezera kuti nomwe nangatigule mtengo wokwera, komano akutigula pa mtengo wa 100 kwacha, komanso panopo wasika, uli pa 70 kwacha. Ifeyo kumbali ya chimanga tinaye kuti no sitikugulisa, chifukwa sitinapeze chimanga chokwanira kuti tingagulise. Ine ndine Kasani Juajua, ndimachokera kwa fumu Kwamba 1. Lero moyo wa usiku ndikuti ndi ntchito ndi yaulimi. Mavuto kuti amene tikukumana nawo ndi ang'amba, komanso mbewu zoti tikalima mitengo tikugulidwa yochipa. Ndi malingaliro athu kuti tigwire kuti tagwira mwina kapena timakobiri tapanga fe ntchito, tagwira fe mmenemo tiwonse, palibe nyonse tikupindula. Mwachitsanzo ngani kuti seula tikulima pakati pakutigula mtengo wa 70 kwacha, pomwe kutigulisa mbewu amatigulisa mwina tina 300 kwacha, koma ife sitikupindula china chilichonse. Ine ndine Leonard Manyozo, amene ndikuchokera muzi mwa Kalima 2, group Kalima, komanso ndine mulimi. Pamavuto amene tikumana nawo pamoyo wa siku ndi siku, pachifukwa chonena kuti thonje nthawi imene tikulima yoyambilira amatilonjeza kuti tidzakugula ndi pa mtengo wokwera, koma thonje ija tikayilima yafika kuti tikolole, mavenda amatigula mosika. Ndiye kuyesa kudandaula amanena kuti kwina kulikonse thonje ndi ambiri ulendo uno. Ndiye ife posowa kuti nanga apoti akuti thonje ndi ambiri, timangokagulisabe koma mosasangalala. Kumapezekabe kuti kandalama kochepa kaja kuti tigwiritse ntchito pa khomo, tigulire ana mayunifolomu, tipezenso chokudya pa khomo, komanso ifeyo ngati makolo tivale, ndalama ija sikukwanira. Ndiye nthawi zambiri mwina pasiku kumadya kamodzi chifukwa ganyu kulibe. Ndiye panopa ndi ng'ambaso umene ukuchitika, ukupezekabe kuti mavuto akupitirira, ifeyo tikupezekabe kuti masiku ambiri tikukhala ndi njala. Ndiye kuli kothandiza kuti mabwana awo akanati mmene akumalonjeza mtengo wawo ija ndikumayikwanirisa kuti mtengo tikuponya uwu, alimiwa akuvutika ndi ntchito nthawi yayitali, miyezi 7 tikugwirabe ntchito, koma kupezekabe kuti sitikupindula. Ndiye anayenera azisata ndondomeko kuti akatilonjeza zizikhala zomwezo. Mavuto ena amene tikukumana nawo ndi akukolola zochepa chifukwa cha pagwa mbozi zina zikuonesa ngati ntchembere za ndonda, zimene zitikazala chimanga akuchiyambira chimanga chili mphando mommo kuchidya soma ija, ndiye kuti chikule chikulephereka. Kuyesa kuti mwina tingapeze snow timpeza bwanji, ndalama ikusowa, ndiye timangochisiyabe chimanga ija kuti akapena mwina tiyese kuchita mkina, komabe mkina ungakhale tiyikemo ukusiyana ndi snow, chifukwa snow ali ndi phawa kwambiri chifukwa cha fungo lake. Tsopano pamene mkina ulibe fungo umangowawa, ndiye tikulephera kukolola chifukwa cha vuto ngati limene. Ndiye vuto ngati limene pa khomo nthawi zambiri tikuyendera beseni imodzi, mabeseni awiri, banja yayikulu, ndizibweretsa mavuto ana akunyentchera, mwinanso makolo amenenso thanzi kukhala yoperewera. Ndikungopempha akufuna kwabwino kuti anzathu aja amene akumalonjeza zina ndi zina kuzipezeka kuti nawonso aziawonjezera upangiri kuti mwina kwa ife alimi zingathe kumatipasa mphamvu, pachifukwa chonena kuti madera akuno china chilichonse chikati chiyende bwino chikuchokera mu ulimi. Komanso kuonjezera ndikonena kuti kuphata kumene kuonera kuti kumizimbe kumeneku ambiri amapita kuti akayambe ntchito, koma kumapezeka kuti mukapeza alemba mapepala no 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 no, anthu ambiri amangobwerera. Ine dzina langa ndine Wesco Nkhanu, ndimakhala mmudzi wa Nenenji, Group Village Headman Kadzumba, tiye Maseya. Ntchito imene ine ndimagwira ndi ya ulimi. Ulimi umene pakali pano tikuwugwira kwambiri ndi wa mmadimba, chifukwa chonena kuti dera la kumtundali tidagawira anzathu amene aphata kuti tilowe mmasheya. Aphatatu ndi kagulu kamodzi ka smallholder kamene ka smallholder kamene kanabwera kuno kuti tidzakhale nawo pamodzi pakupereka minda yathu, iwo ndikumatipatsa ndalama pakutha pa chaka. Cooperative, tingopanga cooperative anthu onse amudzi uno. Minda imeneyi chimene chimalimidwa ndi mizimbe, kusonyeza kunena kuti ifeyo ntchito yathu yayikulu tidapereka mindayo, koma wantchito amakhala ochita olembedwa. Mavuto amene ndikukumana nawo pa banja panga ndi kusowa kwa ndalama ndi chakudya. Ndikutanthauza kunena kuti kusowa kwa ndalama choyambirira ndi chifukwa chonena kuti ulimi umene tikugwiritsa ntchito mdimba umu ndi ulimi umene umalira mvula. Ndiye tikafuna kulima ulimi wofuna kuti tipeze nawo ndalama, ndi ulimi umene umakhala wa masamba, anyenzi, tomato ndi zina zoterozo. Ndi ulimi uja monga ngati tafikira munyengo ngati ino, oyambirira enieni amapeza chuma chifukwa kuti amapeza anthu ambiri asali kugulitsa. Koma mukafika kuti wina aliyense mmera wamfika, masamba athu aja, anyenzi athu aja amagulidwa mochipa. So kuti pa chiwerengero chimene timaononga m'munda muja ndi chiwerengero chimene timaganiza kuti chipeza chimakhala chotsika. Komanso tikanena kuti mbali imodzi ya ulimi wa pakhomo monga ngati chakudya ndi chimenenso chili nambala 1 kuvuta pakali pano. Chakudya tinganene kuti ndi chotsika, koma ndalama yokagulira chakudyacho 500 kwacha pa beseni ikukhala yovuta, chifukwa chonena kuti munthu yokuti apeze 500 kwacha ikumusowa. Kusonyeza kuti panopa wina aliyense akamatha chakudya ndiye kuti amadzimana mwina kudya masana kudzadya madzulo, mwina amadzimana mwina kungokhala kwa tsiku lathunthu kusoweratu china chilichonse. Kusonyeza kuti akuyembekezera kuti mwina mwache ndikakapanga ganyu malo ena ndikapeze ndalama. Ndiye maganyu amene timapeza mdimba umu kapena mmalo amene m'madzi ngati umu amakhala ndi nthawi mwezi wa February, March, pamene anthu akuchotsa mbewu zawo kuti alime kachiwiri. Zikongomera mbewu zija zimapezeka kuti maganyu aja asiyidwa, sakupangitsanso ganyu. Komanso ndi chizungu chathu imene chomwe masiku cha round up chikupangitsanso kuti maganyu atani asowe, chifukwa munthu akakupanga round up ndikuti waganyuso salowamo. Kusonyeza kuti kupsinjika kwakukulu kumene kuli ndi ine pa banja panga ndi kuchepekedwa kwa chakudya. Chakudya chakuno chikulira mvula. Mvula chaka chino yavuta, ngakhale ndimba mmenemu mvula inabwera koma sinathandize. Zikutsogola ndi mbozi chifukwa cha dzuwa ikupitiriza. Ngati mlimi sakhala ndi mankhwala opopera m'munda mwache sakolola kanthu. Ine ndinganene kuti mavuto kwa ine ndekha, mavuto amene tikumana nawo ndi pazifukwa zonena kuti chuma chikusowa, monga ngati ife, monga ngati kwa ine ana a sukulu, pa sukulu ikukhala vuto. Mungomwe athu mwana anga anabwezedwa ku sukulu chifukwa ndi ana awiri, wina ali kudzumira, wina ali pamfera. Ndiye ndinathana ndi wapadzumira, tsopano kupezeka kuti wapamfera popezeka kuti anchotsa ku sukulu kumene kukulira ndalama yochepa, koma kwa ine inali yochuluka, ife inali 8000. Koma kuti tiyipeze 8000 chakuti ndikalipire mwana sukulu idali ntchito. Ndiye ndikankapa munthu ngati inu kuti ndimupatse ndalama pamene nditenga 8000, ndikutanthauza kuti ndidzapeza 16000, chifukwa ndilenga kuti ndidzapeza miyezi imene ili kuti akulandira ndalama kuphata kapena kumene tinapanga cooperative. Koma ndikankapa monga ngati anzathu banki ya mmamidzi ngati mbuyomu kapena ngati utsogolo upitako, ndalama zimakhala zambiri. Koma panopa banki ya mmamudzi ngakhale anthu akasonkherana akupeza kuti mwina kusonkhasonkha angopeza 1000 kwacha. Kusonyeza nawo kuti kubanka kukukhala kovuta. Akatenga ngongole kuti abweze, akungoti masiku ano kuti akwana kuti mbweze ngongole, akungoti inyamuke, ndiye kuti akuipanganso interest. Ngati atatenga 15 akulowa mu 18, ngati atatenga 18 akulowa mu 21. Chakuti uthenga wanga kwa adindo uliko, uthenga wanga kwa adindo ndi chakuti chimene chimakula kwambiri kwa anzathu amaudindo sayang'ana kwambiri anthu akumudzi. Ndimafunitsitsa kuti atakhala kuti alangizi athu ndi amaudindo onse kapena ma MP akumakhala pansi ndi anthu akumudzi kumafunsa chimene iwo akuona kuti chingawatengere pafupi kuti atukuke, bwenzi akuwauza. Ndikunenezi chifukwa chani? Msika wa ADMARC unatha kuno wathonje, koma kunoko atagwiritsa ntchito kani mashini kandi chani, msika umene tingathe kugwira nawo ntchito anyenzi mchaka icho anthu amatenga matani matani koma mochipa. Masamba pakali pano tatitanene akutenga magondro magondro koma ochipa. Kusonyeza kuti atakhala kufunsa anthu akumudzi kuwapangira msika, kupeza ma donors odzagula katundu ameneja, anthu alima malo akulu kuwerengera kuti ndidzakolola ndidzagulitsa kwina kwache. Chifukwa kuti analuza chaka chathachi, achepetsa malo olima poona kuti ndikulima zambiri koma ndikuluzapo. Kuchepa kwachetu nkonena kuti pamene ndikuchoka pano ndimanena kuti ndikagulitsa masamba 3 kapena masamba 4 50 kwacha, pomwe ndikapita kunja kwa dera lino kuti ndikupita kunsika akandilira kuti masamba aja ndizikapanga 7 50 kwacha, 8 50 kwacha. Pomwe pamene ndinalengera kuti masamba 4 50 kwacha, ndiye kuti pajapo yatsika. Ngati ndinalenga kuti ndikhala ndi 4000 pa chotengera changa chija, ndiye kuti ndidzakabwera ndi 2 chakuti. Mwinanso masamba aja ndalola chabwino, peza ndazungulira kwa mtunda utali, ndapangebe 7, sakuthamo mdengu muja. Pambuyo pache pobwera njiramu ndingwataya.